May kayo mo tinabaw. Istorbo kayo ti pa naturong may. Ay na, Borsyaw, nangaton deenet. Mulmulagatan na kan. Ngam nakanganga ka pala nga matmatoraw. Kita pa ayan no nakangangaak. Tila madmadlaw yung may. Pati init pagaburidwan niyo. Kabaybayan niyo ang umataw. Na, Bumabantaw. akat, kastamon, ngaging nga lumakay ka, Borsyaw. Sadot kalaka na yunan. Anya kumangay. Ay na, Borsyoya. Apay di mo mo tayo pagsasaw. Ako na. Tay sadot, anak ka nga. Urag todo iti kwarta. Dinto po los makaala. Anya? Trabaho, trabaho, trabaho! Tapno ti biag ag progreso! Kastala ti biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Diyos ti manaraken, kadagiti tao ang mairuruman. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biag! Talaga nga awan ti adal mo anya si Kaunyang. Di mo ar-aramatan ti utak mo. Manang Carol. Nagsimple lang matimbilin ko kang ka. Agdalos ka diti paraangan me, tatangdanan ka. Ngam ultimo dagiti masetas kaw, dinadaal mo matan. Manang Carol. Awan mo ti dinadaal ko amasitas mo. Sigud mo tin anatin nagtidaduma. Inurnos Ay di ka ko kay- nagrason. Di mo pagparangan na si Kati Hustaw. Siyak tiyakin solar dito, iso nga amok na anya tilang ati solar ko. Tikit di ko na, talaga di kag pampanunot. Manang Carol. Sa bagay, kasano ang makapanunot ka ngay, kat kasla balatong samat lang aming tilinaon day ta nagdakkal nga ulom. Talagang awan amom. Buisit kakit day. Manang. Ay, di ka kundilwa dito tambangan no arabisan ka. Mala, pumanaw kay tisangok. Manang. Ala ko magitang. Ay, nasan kalagayam at agbad na poskol pa'y tirupam. Kasano at ang danan ka ngay kat dinadaol mo matagiti masetas ko? Iso asan ka at ang danan? Ay, pumanaw ka kit diti samok. Na matadaan lang ti aldaw ko mang kit-kit ay di pa nagro-probam. Bagbagam tuman di anak mo intong. Madinter aramidan na. Apay ay pasita. Kano yung babain naman ni Unyang akalugaran tayaw? Ha? Ni Unyang asawa ni Tinaong? Wan, agasam, ta pinagsasawan nakit din, iji paraangan da. Na, Sapay naira na nagado ti taong aglabas itay iji paraangan da Carol. Iswaday jay, binuybuyadan, no kasano a pinagsasawan na di nakakaasa kalugaran tayaw. ay yan. Ay di la ka din masyan kini Unyang. Ay nakakaasi lang arudan ti panagbiag da. Gapoy ti kasasada. Nyamkas jay pay laeng ti naramid ti anak ta. Isungarod abagbaga amto ni Carol. San arumbang tikas jengar aramidan na. Nakakaasi lang arudan di tao. Ngam nakarkaro pa'y nga idadanas na. Kababain tikas jengar aramidan na. Naibabay na ka talaga, Tinong. Napalalo ti panagsasaon ni Manang Carol. Binugbugkawan na kay paraangan da. Anya ngamin ay tinapasama ko niyang. Pinagdalos na iti paraangan da. Tanasamakan. Tangdanan na kano. Isupay matamat gadak ka. Iso nga iman nugutak. Ngam idi nakadalusa kaun. Kuna naman na di naktangdanan ta dinadaal ko kano dagiti masitas na. Kasta ka day. Awan ti dinadaal ko ang masetas ni Manang Carol lakay. Amo ti Diyos na ito. Mala, di ka nga raw na nagsangit bakit? Husto. Kastala ti biyag. Di kag danag. Takasiti ka na yun ibaga dagiti nataengan. Diyos ti manarakan kadagiti mairuruman. Iso abaybay amang. Tinong, iso kumapay mat di itangdan na kanyak apaggatang ta iti uray sa nga kilo la abagas. Baybay amon unyang. Mamati ka saan na ta abaybay ang tinamarswa. Basta agtalik-talakit di gan kuana.
Nay, da kayo magayam tatang. Ay sumrag kayo Magyaman ak. Nagtugaw kayo. Hap. Anya kay ti kaya tso merienda tatang. Saanin? Di ka nagtaktak, Carol. Sana day ta merienda ti makagapaw. No apay nga imayak dito balayaw. Apay aya tatang. O may kabagbagaan, anak ka. Tadyak magustuhan ter aramidam. Ha? Nay, anya manan ngar aramidak na ibagbagayo mo't. Ay, di kaging didiamaw, Carol. Agdinamag dito lugar tayaw, ti saan anasaya at nya ugalim. Anya nga rod nga ugalik, ti bagbagayo. Dito pa nang irurumad mo, katagiti kalugaran tayaw nga awanan. Dagiti na panglaw, kam dagiti saan anakadal. Anya pa nang idadanas mo't nga ibagbagayo. Kahit, talaga ba'y? Abay ti ko nam, saan ana idanon kanyak, tinaramid mo kiniunyang akalugaran tayaw? Ay, adula amin. Awan mo ti dakas ngay naramid ko kani unyang. Na, anyang awan. Pinagsasawam iti uray la di ta paraangam. Di mo pa itinangdanan iti panagdalos na. Ay natatang, kasano ko maatang danak kat dinadaol na mo't dagiti masetas ko. Kat no awan met tinadadahil ang masitas mawa nakitak di ta paraangam. Awanan atay nyurnos kon. Na, Nga medical kalpas na nagdalaws, nagado, tinadadaol ang masitas ko. iso adi mong tinangdanan kasta kaday. Di ka lang asyanan. Ay, katkas tala ti biyag tatang. Na. Alangan mo't atang danak pailaan katsyak lang arudon ti pinerhuisyo na. Ay, apaw! Carol, anak ko! Saan ko maagaputan na rang ay matbasit ti panagbiag mo akit kastakan? Narigat lang arudon ti panagbiag daon niyang kanti asawa na ani intong. Idadanas mo pala ida. Di ka kadi mabutang iti karma, ha? Di mo kadi amaw ati Diyos ti manarakan kadagiti tao amay rurumain? Nadula amin day tangay bagbagayo. Na. Sa mabalin ka de, saan dakman asermonan, gapulang iti dayjay nga unyang ngawan amuna. Ay natinong, naimpagta nakita ka dito tiyendaan, Barok. Apay, ayan nana pasita. Ipakumbuyo ka di dagiti imatyaw? Na, apay, agkumkumboy ka mo tin, aya, Barok. Inumayra na nga awan ti pakitang danak a construction nana. Umayak agkumboy dito yung tsindaan. Kasta aya. Huwag nana pasita. Ipakumbuyo ka di dagiti ginatang yaw? Mabalin ka din ang sarita tabiit, Barok. Mapantay di turo-turo. Ha? Ay, sige nana pasita. Sana bale, tanakisang time mo't lang tagpakumboy no kasto nga oras. Taman manupay lang tagpalpalingkay. Iso sige nga rod nana. Ay nanana pasita. Saan nyo na panunutan tinapasamak? Nakasarita kong di asawak. Ket amok nga awanan kan kuana day jay. Ay, basta. Agkidawak iti pambakawan, Barok. Umayak to iji pagnanaadan niyaw tani unyang amis mo nga asawam ti kasarita. Saan kayo magdanag nana pasita? Idanon ko kani unyang tiimbagayo kanya. Ay, talagang amin asyak ti mababain. Iti kasdi nga aramid ni Carol nga anak may. Da kami kaniintong nga asawak. Nana pasita. Ulitek, pasensyaan yun ta anak ko, mabitla ang tabayada kung ti meneryendata. Takumbuya matan dagiti ginatang ko. Aging gaje paradaan ti tricycle, Barok. Anya Herman, kabaalam ka di nga aramidan ti bagbagak? Wen, manang Carol. Nasayaat nga rod. Si ka nga rodon ti mga ramid, iti ipapaaramid ko, Wen manang, siya kun ti makamaw. Pulido, ti kayat ko trabaho. Diyak kayat ti parparaw pa, wapa nagtrabaho. Wen, manang, agtalag ka kanyak. Ala nga rod, tangay kompleto mo tandag iti materyales. Uray mangrugi ka itan nga agtrabaho. Tapno mairing pas mo adagos ti papaaramid ko a kabinet. Nalawa dito'y paraangak a pangasimbulam. Isoan na waya ka mga ramid iti kabinet dito'y. Wen manang. Naala nga rod, tadapay papanak. Namnamak nga iti panagsublek. Nalpas mo mutan ti trabaho. Nagmalasak mutan? Nagado ang mabalin ko ang masabat, ngam si kapay laang mo, tinaira na nasabat ko.
Manang Carol, Sigurado nga agmalas man ang tipagnak. Tamay sa amalas sa kasken ka, tinasabat ka. sige Manang Carol. Hoy, si Katinong, danda ni maibus ti pasensya ka? Namin anon nga imbagak kada kayo iti asawam, ajak kayat nga agmarmarang mang kayo iti sango ti paraangak, ngam kanayon mat asukirendak. Pasensya kayon Manang. Kasano nga di da kang makita. Kat ijay mo't labalasyo ti kalsada ti balayo tayan ti abong-abong may. May sapay dayta. Nagalas ti abong-abong yung aday ti aglawlaw tinapintas a balay ko. Ha? Ang agalwad kayo? Taapaman ang makasaritak ti agtagikwa iti lugar nga iniskwatan nyo. Sigurado ang mapapanaw kayon to ijay. Ay, oo na yun na napasita. Imay kayo pa'y dito'y abong-abong may tapno makasarita daklaang. Ay, wen. Gaputa talaga atyak magustuhan ti aramid ta anak ko. Nangruna ti panangibabain na ken ka unyang. Ay nanana, kastala tibiyag. Basta saan nyo kuman apanunutan dayjay. Awanan kanyak dayjay. Ay na, naimbaglakit din taman nakaawat kan nasingput kayo iti asawam. Ay, no naira na lang ataan na sinter kayo. Amangan no anyan tinapasamak. Amangan no inaldaw nga agaapa kayon ditoy. Kastala tibiyag, nanapasita. Iso asaan kayo amadanagan. Aginggat kabailan mi kinitinong saan mi nga ikaskaso ni Manang Carol. Ay na, agyamanak, balasang ko. Sana bale, takasiti ko nada nga roden. Diyos ti manaraken kadagiti tao a mairuruman. Tandaan dayta. Kastagayam tinapasamak tinong. Uwan unyang. Ay, anyan. Ang baybay amon. Saan mon apanunutan tinapasamak? Talaga mat ajak ingkas kaso dayjay kahit. Ay, no kasano ti kinasingpot dagiti naganakken kwa na. Kasjay mo ti kinaalas ti ugali ni Manang Carol. Ngarod Naimbag pa'y dagiti dadakkel na. Tanasingput da. Amom ka di ang naggapo dito ni Nana Pasita. Kasta ka de, unyang. Wen, tinong. Agkid-kid daw iti pamakawan. Kat amom no anya tinaibaga na kanya. Anya? Saan ta kanong agdanag? Gaputa ti Diyos ti manaraken kadagiti tao a mairuruman. Ay, awan pa'y ti amom! Awan ti Sir Bem akasarsarita! Manal ka talaga! Manang Carol? Kunam akabalam nga ramidan ti ipapaaramid ko a kabinet, ngam saan mat gayam? Manang, husto mo Ay saan husto tinaramid mo? Nagalas! Jack magustuhan apulos! Sinayang mo lang dagiti materyales ang ginatang ko! Manang... Alam pumanaw ka ditoy! Demon Orion at ang danan ka! Tadyak magustuhan apulos tinaramid mo! Sika, Herman! Nagsakit tinagam ka, tinong. Baybay amon, Herman. Talaga naalas ti ugali ni Manang Carol. Amo ti amin nakalugaran tayo dayta. Apay akastoy, tinong. Datayo anak ko rapay ti matagtagi basay. Kastala ti biyag, Herman. Ngayon kanayo nalaglagi pa. Diyos ti manarakan, kadagiti tao ang mairurumain. Tinong. Iso adi ka mapukawan iti namnama. Kat ti kasayatan nga aramidam. Saan mulatan nga ikaskaso tinaalas nga ugali ni Manang Carol. Anya kayo mutan nanang, imay kayo lagayam ditoy tapno sermonan dak. Ay, kasanumot ngamin ay anak ko. Di kamutlaag na kaman. Kanayon nga ibagamikan ka saan mo ko mga iruruman dagiti kalugaran tayo. Hanggang di na kami matdengdeng na punos. At daayamot iruruman ko katawan mat. Una yan, dagulbod ka pailaang. Anya nga'y tiawag mo iti naramid mo ka ni Herman. Talagamot ngamin asaan anapintas di naramid na. Ay. Agpakalaing day a Herman. Ngamawan mo't gayam ti muna. Ay na, nagpigsa ti angin kan tuto tinong. Talaga a super typhoon da ito simangbay kada tayo. Uwan nga rin niya. Iso nga oray no nakapagsagana ta.
Jaklat ta kayo tagsigurado. Ang mga numadadawal dito abong-abong ta. Day tangarod mo ti pagdandanaga. Basta agkararag taon niya. Tapos saan na taabay-bay anti na marswa. Uray ka sa no kapig sa tibagyo, awan ti rumba nga pagdanagak. Natalgedak dito unag ti pagtaengak. Sa anak to Apolos amaan ano dito. Ne. Anya nga day dyan. Anya nga to ti makaspasama. Ay na! Naitayabot na kiti atop ni balay ko! Nay! Sobrang dito doon ni balay! Ay! Tulungan da! Tulungan da! Anya ngay ita, Carol. Sikan, tinakababain. Kada tayo amin niyag kakalugaran, tilaeng balay mo, tinadadail itinapalabas sa bagyaw. Ultimo, di abong-abong datinaw nga dalangit ya sidag ti balay mo. Saan? Anaan-anaw? Tatang, Amaw, no apay, anak kaw. Gapaw, tanalas tiyo galim. Amin kami, makunak at tinarabay na kami tinamarswa. Si kalaeng tisaan. Awan niya ngay, mamati ka mo't siguro itan iti, kanayon niya bagami iti inam. Diyos ti manaraken, kadag iti tao, ama irurumain. uwan tatang. Katsapay la kuma, tama pa kawandak dagiti napasakitak akakalugaran tayo. Mabainak paikit din nga agpakita kadakwada. Ay kat kastala ti biyaga, anak kaw. Ti importante ita, agnakam kan, anak kaw. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Diyos ti manaraken kadagiti tao a mayruruman. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken itimet direksyon ni Jenna Almoite Diaz. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Kastala ti biag. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.